tunla India ram media te chatui ber chu parliament building thar hon thu kha ania sakani tur thu soirik ani atanga me ni somni paria sang ni somni pathuma hon ani thleng mai khan ti ati tam hle a media te chatui ber pakhat ani kan channel hoila mani chia lawa wangin ngoi kan han chu dewa amai ro chu hetianga honte aloni ta ka le India ram chunga cheng kan ni miawa wangin India rama rawrel na insang ber hon thu michiai san hlen ngot chu dik theya alan lawa wangin klem zong tal hanti rik ve kanon tum don ani soita kang khan me ni somni pariat sang ni somni pathum khan parliament building thar hi prime minister Narendra Modi an ahong tu turzo ka ngai constitutional head of India tia soithin India president som ani lo chuan honani ma hawin ti atitamin inhialna nasatak ati chuak ngala hewang hian a honna huna po opposition party somni in antel velo tur thule a honna hun an boycott thu an puanga BJP thlop tu Modi a hontir tumpol party som pasari anom thunga BJP thlop tu party som pasari zinga hian nedalama BJP thopui kanrama rawrel na phongwon tu rawrel lai MNF antela a honna huna po Mizoram IO in chief minister Puzoram thanga atel ani tuna building thar hian British hunlaya sak parliament kan man lai mek athak dona hun rei tak India rama rawrel na insang berakan man parliament house hi kumsang khazakwa somni pasari atanga kan man tran ani to a kumruk chung sangkha zakwa somni pakhat atanga sangkha zakwa somni pasari chunga sak ani tuna building thar hi building hlui bulmaya sak ani a parliament building thar tur sak na hi January sangni somni pakhat atanga tran kha ani a covid shileng khan ti boi ve ze uma se kumni le achan ve chungin an sajau der mai ani chongli ni in building ruang am siam tu hi HCP Design Planning and Management Private Limited te anni a asak na ero tata project in an thok thunga he building thar hi kumza somnga vel man thei tura beisei ani a asak nan hian chengkluk le ding on kwa point pasari zet sen ani parliament building thar hi square meter singruk sangli zanga zaw kilthum ne sak ani a Lok Sabha seat zaria somriat pariat le Rajya Sabha seat zathum somriat pali omin khol changkang tak takat huam office thanem tak a ombok asakna tu lungphum hi kumsang ni som ni December ni som khan Prime Minister Modi hian lo phum to ani building hluya khan Lok Sabha seat zanga somnga a omlain tuna athara hi chuan zarir somriat pariat a om theidona Rajya Sabha seat po building hluya zani somnga a omlain athara hian zathum somriat pali a om thung ani building hluya khan central hall a om lain building thara ero a om velo thunga amai ro chu Lok Sabha chamber lama hian joint session nei atul thut po an nei theina turin member sangkha zani somsari pahni lenna a om thung ani building thara hian luna mun thuma siam ani a heng luna gate rang te hian ming san theu an nei vek ani building thar saktul na chan ni an soide chu building hlui man ruate a rei to awangin ader thong to a him tok to lawa hei ba ka hian mishing pung chhozela MP te po mamo belna alna ron om chhodon chawa chuwangin a hluya hi chuan MP ho thutna azima si taleng tam theilawa na thok te ta na tho na mun azim bok ni in an soi he building thar hon ani dona India ram politics angor hin dot na chan kha amalama chiang lo dewin kan soi to takna in klema zong in han tui ni le taila eptu shroi tu te chuan sarkarin hong tura president an som lo kha democracy paljut na dan pui anga kal lo na ani thu an soi na sa hle a he ba ka hian a hon ni tura ruat chu Hindu nationalist lar tak VD Savarkar BJP tan chuan an pasal thahuai sen an hero an ngaisan em pian cham ani boka wangin ep tu hoten an du lavin an soi sel na sa hle a
vidi savarkara piancham taka hon ani tur chu India ram din tu mirau puite mu sitna ti hialin an soi ani kumsang ni somni a asakna tur lungphum phu mani tumpo khan eptu party enga mozat chu antel du to lo bok ani rorel na in hiam jok lok sabha chamber hi Indian National Bath ar on angdewa chei ani a rorel na in sang jok Rajya Sabha chamber ve thungero chu Indian National Flower Lotus anga chei ani thung Parliament building hlui hi an thiat don lova museum atan an chei bol zui don ani khovela mi pui rorel na ramzao bera rorel na in thar chungchanga hian soitur atam khop maya a zong kan soidon chuan darkar tam tak soi adayang chuwangin nakipakoin kan soi lo mayanga atulpo atulem lova ama ero chu soi mai atana uyom tak pakhat a oma chu he building thara hian rangkacha katanga siam tiang mum sengol anti hi ani he thil rangkacha katanga siam tiang hi ama chuan Allahabad museum a anda reng thina building thara hian speaker thunna dinglama anda ani sengol hi kumsang kha jakwa somli pasari August ni sompali a Prime Minister Masaber Jawaharlal Nehru ne na Lord Mountbatten Viceroy of British India in apek ani a British in India ne na thunei na apek entirna ani British India Viceroy nung ber Lord Mountbatten Khan India rama British thunei na kha alo top don ta ka wangle thunei na kha India kutahlan angai ta ka wangin Nehru ne na British in India ne na thunei na ahlan hriar rengna tan enge adu athantira Nehru chuan si Rajagopalachari Governor General of India nungber Tamil Nadu mi chu arona ti chuan Rajagopalachari thurwan angin sengol fit nga sei hi British in India ne na thunei na ahlan chon hriar rengna tan an hmangta ani Rajagopalachari hian Chola dynasty atanga ahriat ani a Chola dynasty a khan lalle lal thunei na in hlan chon donin sengol hi an lek chuak thin ani ome he sengol hi an entir chu digna le hlei nei lo na ani he sengol luboka hian bong palim nandi an ti chu a oma nandi chu Hindu pathian Lord Shiva Sacred Bull ani a Lord Shiva ransa anga aron channa anga Hindu ho chuan an ngaya he tiang hi dignalal tiang ti in an soibok ani Prime Minister Narendra Modi hian Hindu mipui thin lung khoi che zonga chet vel hi athiam riau peka Parliament building thar hon na po hian an rangkachak tiang sengol pujan nan ani lain bok khup mewin zana chibai a han buk le rup maya Hindu sa kho betu te thin lung chu ati tuiral le na sa hle in an arin om Lok Sabha MP tan thlantlin ani a laklu ani don trum khan Parliament House a alut tur kongkabula zana chibai bokin alo bung buto boka MP ani ve ma in MP sangtam takan lo om to a ma se ama Modi anga Parliament House za om tak chibai buka thingthirup kha soitur an la om lo ani Lok Sabha election a campaign phalto lo hnuwa tlangsang fu apuk pakhat thuk deuh le thim deuh urui electric englak lu hialanga ina hmuna ngoi renga bob khokhera tong train riru sorbing na meditation atilai thalak chu adar chiama khami tumpo khan Hindu haute chuan kan pu ber hautu pa ber chu temple ngai na le tong trai mi takani ti in an ngai sangin sa khothil la thu tak mi tak angin ain lan tirin ama ngai sang tu te an tam le zwal pha hle ani central politics a aron zwan lu ma khan state pakha chief minister thilti theipa ngai tak kha ani ve maya heti khopa Hindu mi pui thin lung ne tura ti dan vela thiam em mai hi arau pui dang dai ve riau ani